Malawi Today. Imakhala ndi zinthu zimene izizi mu ndege iliyonse zimakhalamo. Koma kodi ngati black box ili standard feature ndiyo iyenera kukhalapo. Koma ngati black box si standard feature ati yake ndiyo. My interview amene wawa ndikufuna ndikupempheni today. Till now. You can do me a favor. Till now. Till now. Chonde ndikupempheni. Honorable Minister, ndimafuna ndingofunsako kupatulapo kuti mulankhule zenizeni zimene mukupeza chifukwa mwatuza kuti tikupatseni mpata kayi. Ndimafuna ndidziwe kuti anthu ambiri mwinapomvesera maripoti ajamati tili ndi mafunso ochuluka zakuti sizikuyankhidwa. Inu mmene mwayambira kuwerenga mwina mukuona zotani mmene mwayambira kuwerenga ripoti ya ku Malawi kuno inayo mwati mufuna ma technocrats kuti akuthandizireni koma mmene mwayambira ya ku Malawi zikuoneka bwanji? Ndikufuna kulowa kweni mkati mwa ripoti koma chimene ndikuona choti panali maumboni ochuluka kwambiri amene anaperekedwa choyambirira chimene ndikuona si kuti ndingayambe kutchula kuti wakuti anabwera anayankhula zakuti panopa sindingatchule zimenezo chifukwa ndiyena kuti ndipereka ya ripoti kwa president ndikawerenga. Komanso chimene ndikuonaso ndichoti pali anthu ena oti mwina commission imayitana kuti abwere azapereke umboni wawo azafunsidwe mafunso koma anakana kubwera. Chimene choyo ndi chimene ndikhoza kunena wosabisaso pano ndachiona mripotimo. Komanso zikuoneka kuti anthu ena amene amapereka umboni mmenemo amaoneka amantha. Zikuita kuoneka atu mripotimo kuti ena amachita kuoneka kuti akuchita mantha. Ngakhale anapereka koma umboni koma amaoneka kuti ndi amantha. Zimenezo ndikuza kuyankhula patali mmene ndawerengera ripoti ya ku Malawi. Ndiyeno zinthu ngati zimenezozo ndi zimene mwina zikhoza kutionesa kuti pali magaps ena ndi ena oti mwina chifukwa chake Amalawi ambiri akunena kuti zimenezi bwanji tifuzeso kachiwiri. Chimene chimapangisa anthu amene amayenera umboni kuzapereka umboni kuchita mantha chali chani tifufuze zimenezo. Ndeno kumene kupitako ndi zoti ndikuonapo zina ndi zina zoti mwina zofuna kuziunika soka chiwiri koma singanene mene ndili pano tsiku la lero kuti zimenezozo ndi zokwanira zifukwa zokwanira zoti tipange kafufu wachiwiri. Chifukwa chimenecho ndikufuna mundipase mpata kuti tifufuze maripoti onse atatu in detail kuti ndione ngati pali zifukwa zenizeni. Chifukwa tikamapereka ripoti kwa president convention kwa president tizapasa president aja zoona zinthu choti tisapange misilidi, tisakale ndi my emotions, tisakale ndi anger, tisakale ndi favor kapena iluwiro. Ndi zimene tikalumbira kutenga pahosi ija kuti pogwira ntchito tezikwa kwambiri. Timafuna chithunzi cha maripoti amene muli nawo mwatiuza zokuti pali anthu amene anapereka umboni ochuluka komanso pali ena amene anayitanidwa koma sanabwere ku commission imene kuzaperekera umboni. Timafuna mutsimikize kuti maripoti mwalandira ali ndi mayina anthu onse amene anaperekera umboni komanso mayina anthu onse amene anayitanidwa koma sanabwere. Mayina alipo, mayina onse alipo amene anaperekera umboni komanso pali mayina amene atchulidwa imene commission ikunena kuti awa tinayirana timafuna ive mbali yawo koma anakana. Imakhala ndi zinthu zimene izizi mu ndege iliyonse zimakhalamo. Koma kodi ngati black box ili standard feature ndiyo iyenera kukhalapo. Koma ngati black box si standard feature ati yake ndiyo. My interview amene wawa ndikufuna ndikupempheni today. Till now. You can do me a favor. Till now. Till now. Chonde ndikupempheni. Ndikupempha izi pa Malawi pa television kwa Malawi 23 million. Abraham Banda. Inuyo ndi anthu onse amene amapanga attend those interviews. Zakhayo imene kuyambira pa 10th June. Till now. Zimene zijazo I will pay for them to be aired. Ndilipira kuti zipangidwe air.
zipangidwe eya mpaka napene padafunsidwa mafunso amene palibe inu pamene munanena kuti black box taipeza ndikuti inuyo kufunsa linuyo zimenezo ndikuti simuzipeza ndikuti nayo ndina kumananga sankha amanena kuti a Moses Kunkulu adanena kuti black box ndendale zimenezozo